Savri Maranan Baruch Ata Anonai Elokeinu Melech Haolam Bore Peri Hagefen Baruch Ata Amonai Elokeinu Melech Haolam Shehakol Bara Lichvodo Baruch Ata Amonai Elokeinu Melech Haolam Yotzer Haadam Baruch Ata אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה אמוני, יוצא תסיס ותגל עקרה בקיבוץ בניה לתוכה במהרה בשמחה ברוך אתה אמוני משמח ציון בבניה שמח תשמח רעים אהובים כשמחך יצירך בגן עדן מקדם ברוך אתה אמוני משמח חתן וחלה ברוך אתה אמוני אלוקינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וחלה גילה רינה דיצה וחדווה אהבה ואחווה שלום ורעות מהרה אמוני אלוקינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה כל מצהלות חופות חתנים ממשתה ונערים מנגינתם ברוך אתה אמוני משמח החתן עם הקלה ומצליח
ירבו שמחות בישראל וינוסו הנחות ויהיה הכל בסימן טוב. הודו להמוני כי טוב, כי